Pnawn da, ni wedi cydio'n tywel i barod, gobeithio bod tywel da chi fyd. Popeth heddi defnyddio'r tywel, dangos i chi ba fath ymarferion sydd ar gael yn defnyddio beth sydd da chi gytre. Ni wedi ddechrau bant, tywel yn y dwylo fel hyn, yn dyn neis fel hyn. Cadw breichen syth nawr, mynd lawr y dwylo at y coesau, a ni'n mynd i godi nhw lan uwch yn pen ni gymaint o bosib, a wedyn nhw lawr. Cadw breichen syth, codi nhw lan, a nhw lawr. Cofiwch anadlu, nadwch mewn, a nadwch mas. Dawn, a eto anadlu mewn, a anadlu mas. Ni'n mynd i wneud 5 o'r rhain eto. Ddysgwch chi'n teimlo rhywbeth yn dechrau pintio yn bosib top y sgwydau na fyna. Syndod bent mae'r ferion bach yn neud. Ni'n wneud 2 bach to ar ôl hon. Codi breichen lan, 1, da iawn, 1 bach to, 2, ymlacio, geith y breichen bach o rest yn ni fyna. Jyst dala dwylo yn ffrind yn. Ni'n mynd i'n cael chi wneud, jyst mae'n chi cico'r cwrs mlaen, a no, ni'n mynd i cico mlaen yn un, pob cwrs. Ni'n mynd i 10 to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, nôl at y breichen nawr ar top. Codi'r breichen lan o flaen y chest fel hyn. Breichen aros yn syth. A na gyd ni'n mynd, ni'n mynd troi un ochr, cadw'r trad pwynto ymlaen, a ni'n mynd yn ôl i'r canol. Mro at yr ochr draw, a nôl i'r canol. Menynwch ti anadlu fan hyn hefyd. Fi moyn bod chi anadlu mewn wrth bod chi'n mynd mas i'r ochr, a anadlu mas wrth bod chi'n dod nôl i'r canol. Mewn i'r ochr, a mas i'r canol. Mewn to i'r ochr, a mas i'r canol. Mi'n gwneud 1 to bob ffordd. 1, da iawn, a 2. Na ni. A wedyn breichen lawr. Ni'n mynd i cico'r coesau yma unwaith to am 10. Ni'n mynd i mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dyna ni. Mach o'n racio'r coesau fyna. Ni'n mynd lan y breichen nawr eto i'r top fel hyn. Fi moyn bod chi nawr jyst yn pwyso drosto un ochr, cadw breichen syth, a dych nôl i'r canol. A to ni mynd i pwyso'r ochr draw, a nôl i'r canol. Pwyso lawr, nôl i'r canol, mas i'r ochr draw, a nôl i'r canol. Ni'n mynd i wneud 2 to bob ffordd, 1, nôl i'r canol, nôl i'r canol to, 1 to bob ffordd, 1 diwetha fan hyn, a lawr ar breichen. Chi'n gwybod mynd dod to, mae'r cico mynd i ddod to. Ni'n gwneud 10 to, barod, ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dyna ni. Un ymarfer bach to i'r breichen hyn fan hyn. Ni'n cydio'n eich tywel chi bach yn fwy agos i'r canol trwy hyn. Breichen yn mynd mas yn syth, a trwy hyn ni'n moyn chi'n dychmygu bod chi'n gyrru car. Ni'n mynd troi'r breichen rownd fel hyn. Jyst yn dychmygu bod chi'n gyrru car fel hyn. Ni'n gwneud hwn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mae'n lacio'r breichen fyna. 10, cic i orffen, ond ni'n barod, ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ymlaciwch fyna. Da iawn pawb.
amser cael dished o de, fi'n credu. Diolch yn fawr i chi, tara!